No peb noj tuam qaub noj na. Neb tuam qaub xyaw dab tsi lawm? Txiv lws suav. Tuam qaub no xyaw txiv lws suav thiab dos. Tseem tab tom tuav no ntsia tsis khuab qab li. Kuv twb nqos kua ob ncaug tab sis. Qab heev na, tuam qaub no. Tus no dab tsi lawm? Sib zog tuam qaub tag, tus hluas nkauj no txawj tuam qaub tiag. Tus hluas nkauj no txawj tuam qaub tiag. Tus hluas nkauj yog peb tus muam Ob Seev no, txawj tuam qaub tas li na. Yog leej twg yuav tau ntshe tuam qaub tuam qaub. Txawj tuam qaub tiag, tuav saud tas rov qab tuav tod los. Tus hluas nkauj no txawj tuav tsis plaws li. Nej tos saib na, nws tab tom yuav do no, tau noj ntag os. Kuv twb los kua ob ncaug a. Ub, khuab qab kiag kuv twb nqos kua ob ncaug. Txhob ntsim thiab tsam ib chim ces. Zaum no khuab qab tas li os, zaum no tsuj los ntau kiag li na. Pliag kuv mam nrog nej noj. Yog caiv pob txha lawv hais. Pab nkauj tuav tau qaub twb noj na. Tus Ob Seev no noj khuab qab tiag. Tus hluas nkauj tus pov tab txawj tuav qaub no, noj heev kiag tas nws txawj tuav los noj heev kiag. Thaum thawj twb qhuav tsis xav noj tab sis no tau noj tsis tsum na. Plaub tus hluas nkauj no noj qaub. Kuv nqhis qaub kawg thiab tab sis lawv muab noj tau khuab qab dhau, tsis noj. Lam nrog lawv noj ib khawv. Qab kawg li. Thaum twg nej leej twg nyiam noj qaub liab hnyav tus hluas nkauj no nws mam tuaj tuav qaub nej noj.